E kare mā, koinei te rā o te wiki e takarure mai anō ai he kaitōrangapū o te Whare Pāremata ki te kōrero ki a tātou mō ngā take nui taioreore o te wā. Nō kō tata ake nei ka kōrero māua ko te kaiarataki takirua, a i te Rōpū Torangapū Māori a Marama Fox. Ko te pātai tuatahi i hāngai pū atu rā ki te whakaaetanga tauhokohoko TPP. Ā, tuatahi me maumahara, i ahu mai te Tiriti o Waitangi i te punarua, ā, e rua ngā taha. Ā, ko te pātai nui ki tāku, ā, kei hea te wahanga mō te iwi Māori kai roto i te kirihipi nei? Ā, ki ētahi atu kirihipi, he wahanga mō ngā iwi taketake. Kāre mātou i te mōhio mehemea he wahanga pēnei ana i roto i te kirihipi. Heoi anō, Ā, koirā te pātai nui, tērā pea he hua, tērā pea he here kai roto, kāre anō kua kite i ngā kupu, nā reira me āta tiro atu. Tērā te māharahara kei tānoanoatia te mana o ngā iwi ki ā rātou taonga me ā rātou rawa. Kei tēnā whakaaro hoki koe e haere ana? Koirā te pātai nui tēnā. Ā, kāre mātou i kite i ngā here kai roto, ā, kai he te wāhanga o te Tiriti, ā, kai te āwangawanga hau mō te Y262, ā, i kī nei ētahi, āe, he pai tēnei mō ngā ahupāmu, ā, mō te miraka kau, ā, heoi anō, ā, he rerekē anō mō te pharmaceuticals me kī. Nā reira, kai raro i te 262, kai te āwangawanga mātou, ā, mō a mātou ake, ā, putiputi, flora and fauna me kī. Nā reira, ā, koirā he pātai nui, he pātai pai, ā, tērā pea ka hiahia matou te, te kite te devil kai roto i te detail. Te Ture Whenua Māori Iaianei hei tā Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti me whakatū hui kōhukihuki hei āta wānanga, hei āta whakatikatika i ngā panonitanga, i te whakahoutanga rānei o taua ture. Ko koutou o Te Rōpū Torangapū Māori te hunga e kōkiri ana i aua panonitanga. He aha tā koutou ki tērā whakatau a Te Rōpū Whakamana? Ā, kei te pai tēnā ki a au. Ki tā te Pāti Māori, kei te hiahia matou kia whakatūria tētahi ture, ā, he pai mā tātou katoa kia tika ngā here kai roto, ā, nā reira, ā, mehemea he kōrero, he hua i puta mai i tēnei mahi, ā, kai te pai tēnā, hei hanga tika te ture. Koirā te take i tuku kētia tēnei ture, ā, te tauira nei, ā, ki roto i te ao whānui, kia whaka, ā, whiwhi mātou i ō rātou hiahia, nā, nā nawe, nā pae, ā, kia hanga tika te ture. He me nui tēnei ki a tātou katoa. Ehara ma te Pāti Māori tēnei e pēhi ki runga i a tātou, engari anō, ā, kai te kohi ngā whakaaro mai i te ao whānui kia whakatika tēnei ture kia tutuki ngā wawata ō rātou i runga i te whenua, ā, Māori mā, ā, e hiahia rātou, ā, ki te puta pai i roto i te ao ōhanga, Kia tiaki pai tō tātou whenua, koirā te take kai te tū tēnei tauira kai mua i te aroaro. Āe, kei te pai tēnā, mehemea ka hiahia ētahi te haere ki mua i te Taraipunara, he hua kai te haere hei awhina i te hanga tika o tēnei ture. Nā, ko tētahi atu take e koropupū ake ana i te whatumanawa i tēnei wā ko te pupuri a Ahitereiria i ētahi o ō tātou tāngata o tēnei whenua nei ki roto i ō rātou whare herehere. E pēhea ana te rere o ō whakaaro ki tērā take? I tō mātou hononga ki Ahitereiria he hoa ēnei whenua. Te āhua nei, kāre rātou i titiaki pai i ā tātou tangata kai roto i tō rātou whenua. Āe, tika. Ā, ko whati ēnei tangata i te ture i runga i te whenua Ahitereiria, engari ko, ko utu kētia rātou i tō rātou, ā, here i roto i te whare herehere, engari anō, kai te mau tonu rātou kai roto i tētahi atu whare herehere. Nā reira, kai te āwangawanga mātou ki tēnā, tātou ki tēnā, ā, anō nā, ko kōrero au ki ngā whānau, ā, kai te hiahia rātou mehemea kai te whakahokia mai ki Aotearoa, tēnā mahia. Hā te take kei te noho tonutia kai roto i te whare herehere, ā, kāre rātou i te mōhio āhea ka puta. Kāre rātou, ā, ka taea e rātou te awhina, te tautoko i ō rātou nā whānau. Te nuinga o rātou kua tupu ake i roto i Ahitereiria, he maha ngā hē kai roto i tēnei mahi. Nāku ki a Hone Kī, me kaha ake koe, me kaha ake koe. te, te wero atu ki tō rātou Kāwana, ki tō rātou Pirimia hou, ā, kia whakatika tēnei raru, ehara i te pai, ehara i te mea, ā, tiaki pai i ō tātou tangata. Nā, e te māreikura, ko te kura reo. Ka nui te mīharo ki a koe e karo nei i ō mahi huhua katoa i tēnei wiki, kia tae ā-tinana atu ai koe ki te kura reo o tō iwi o Ngāti Kahungunu, pēhea te haere? He mea whakakīngia te wairua, ā, mōku te haramai ki ēnei momo kura reo. Anō nā, hei whakapakari tōku reo, ā, ko koutou nā tēnā e wero nei i ahau, ā, i roto i tōku reo, te reo o te tōrangapū, he reo anō tēnā. Nā reira, ā, koirā tāku e haramai ana ki tēnei o ngā momo hui, hei whakapakari i ahau, anō nā te noho tahi, te kai tahi, ā, ki, ki waenganui i te whānau. Āe, ahakoa he kura tēnei, ā, he momo whakatā mōku. Mārama Fox tērā.